cyfarwyddo'r cerddoriaeth yng Ngholeg Cerdd a Drama Brenhinol Cymru, a heno yw rhan o'r partneriaeth rhwngddo ni yn y coleg gyda'r urdd, so mae'n gret i ddod yma. Sa'n siŵr pam, ond dwi ddim yn gallu gweud na i Sian Eirian, pennaeth yr urdd. Roedd Sian yn gofyn i fi fod yn cadeirydd heno, a dwi'n falch iawn i fod yma, ond mae rhaid i fi ddweud yn gyntaf, dwi dal yn dysgu Gymraeg, felly diolch am eich ymynedd o flaen llaw am ymddiheriadau os byddai'n defnyddio un neu dau gair o Saesneg. Mae sesiwn yma yn gyfle i ti i gofyn gwestiynau i pobl sy'n weithio ar brig eu gyrfaoedd a sy'n cynrychioli y gorau o Gymru yn y byd opera. Mae'r soprano Fflur Wyn yn dod o Brynaman yn Sir Gar, ogystal mae Fflur wedi sefydlu ei hun yn gyflym fel un o gantorion mwyaf blaen llawr wlad. Yn ddiweddar, cafodd ei hethol yn gydymaeth i'r Academi Gerdd Brenhinol i gydnabod ei chyfraniad nodedig i'r proffesiwn cerdd hyd yn hyn. Mae Fflur wedi canu rolau mawr ar y llwyfan operadig rhyngwladol ac yn glod am ei ffurfiadau o Mozart a Strauss yn benodol ac yr un mor gartrefol ar y platfform cyngerdd. Noswaith dda, Fflur. Noswaith dda. Ti'n iawn, Fflur? Fi'n da iawn, diolch. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad ac am y croeso cynnes hefyd. Wel, dwi'n moyn jyst gofyn ti cwestiwn gyflym i ddechrau, which is, beth oedd yr atgofion cyntaf ti o'r urdd? Dwi'n meddwl mewn atgof cyntaf, ar wahân i gystadlu, oedd cael mynd i Langranog, dwi'n meddwl, a dysgu shwd oedd marchogaeth am y tro cyntaf, hwnna'n rhywbeth o'n i'n eriod wedi wneud, a cael wneud holl weithgareddau tu allan o'n i'n ddim wedi wneud o blaen. Ond o ran cystadlu, dwi'n meddwl mae'r alawerin dan 8 neu rhywbeth, dwi'n meddwl, lot mwy o hyder dy fi pryn un o beth sy'n nawr, cyn i fynd ôl i'r amser na. Ond ie, na'r atgofion cyntaf, dwi'n meddwl. Briliant, diolch. Gwestiwn nesaf yw'r Rhian Williams, a mae Rhian yn rheolwr artistiaid ac uwchgynhyrchydd gyda'r Harlequin, prif asiantaeth Cymru gyda enw da dros y byd. Mae Rhian wedi astudio cerddoriaeth yn Brifysgol Bangor a wedyn wedi astudio canu yn ôl-raddedig yng Ngholeg Cerdd a Drama Brenhinol Cymru, cyn newid cyfeiriad i ddod yn gyfarwyddwr a chynhyrchydd rhaglenni cerddoriaeth ar gyfer teledu'r BBEC. Ers 2013, mae Rhian wedi weithio fel asiant i rhai o'r cerddorion mwyaf llwyddiannus yng Nghymru yn gynnwys ein gwestai nesaf. Rhian, beth amdano ti? Beth yw'r atgofion cyntaf ti o'r urdd? Wel, noswaith dda bawb. Llun sy'n dod i'n nghof fi wrth i ti ofyn y cwestiwn na, Tim. Llun ohonau yn eistedd ar y bont yn Llanelwedd 1977 fi'n credu, yn ennill yr 1999 fi'n credu bydde wedi bod ar y pryd. Yn rhywbeth fel beth bydde ni wedi bod 7 oed wedyn te. So, a mae'r llun na yn llun bach hapus ofnadw ar y bont, mae pawb yn mynd drosti i fynd trwy Llanelwedd. Hynny a wedyn fel oedd Fflur yn gweud, Llangranog wrth gwrs, a fi'n cofio disgos yn arbennig a'r cyfnod pan oedd jumper dresses mewn, ac oedd pawb yn gwisgo jumper dresses ac yn meddwl bod ni mor cool. A leg warmers hefyd? Leg warmers, yeah. Cyfnod Kids from Fame, really. Yn hollol. Yn ymwelydd cyson i brif gwmnïau opera a neuaddau cyngerddau nodedig y byd, mae Syr Bryn Terfel wedi creu gyrfa eithriadol i'w hun. Wedi perfformio gyda chwmnïau megis Royal Opera House, Covent Garden, Metropolitan Opera Efrog Newydd, Opera Nacional de Paris, Teatro alla Scala a Zurich Opera. Yn enillydd Grammy, Classical Brit a Gramophone Award, derbyniodd Syr Bryn CBE am ei wasanaeth i fyd opera yn 2003, medal a frenhinas am gerddoriaeth yn 2006 ac yn 2017 fe'i gwnaethpwyd yn farchog am ei gwasanaeth i gerddoriaeth. Bryn, mae'n gret i gael dy gwmni heno. Diolch am bod yma. A'r un cwestiwn i ti, please. Beth oedd atgofion ti
cyntaf o'r urdd? Wel, gyntaf oll, diolch yn fawr am y croeso, Syr Tim. O ran cystadlu yn yr urdd, allai ddweud heb lewin ar yn hafod pa mor aflwyddiannus oeddwn ni fel cystadleuwr yn urdd Gobaith Cymru. Ond, fel dywed, pob un sydd heb ennill ar eisteddfod yr urdd, dyfal donc a dyr y garreg ac o fewn amser. Efallai mod i wedi gweithio allan y fformula o sut i ennill ar lwyfan yr urdd. Wel, dwi'n meddwl ti wedi ffeindio'r fformula. So, mae'n gret i pawb ma i just gwrando ar y ffaith o, amser maith yn ôl, o ti ddim yn ennill. So, gwerth da i bob un o'n nhw. I bob un o'n ni, sori. Byddai'n siarad gyda'r gwestiwn yn gyntaf, a mae rhan o chi wedi anfon cwestiynau ar Instagram yn barod, felly byddai'n gofyn rhai o'n nhw hefyd. Ar ôl hanner awr neu rhywbeth, bydd cyfle i chi ofyn cwestiynau yn uniongyrchiol i'n panel. A hefyd, plis defnyddiwch y bocs chat, sgwennu'ch cwestiynau lawr yna a byddaf yn ceisio cynnwys cymaint ohonoch a phosibl. Dwi'n mynd i dechrau jyst gyda'r cwestiwn i tri ohonych chi am y flwyddyn yma. Yn amlwg, mae 2020 wedi bod yn flwyddyn a hanner. Dwi'n meddwl bod diddordeb gyda pawb rili, beth oedd yr effaith o bywyd dan glo i'ch trio chi. Dechrau ni gyda Bryn, please. Wel, yn anffodus, yn mis Ionawr, nes i dorri'n nghoes, felly oedd hynna yn rhyw fath o gychwyn bod gartra gen i am ddeudis. Ond erbyn mis Mawrth, wrth gwrs, oedd Brydain wedi i cau ac yn wythnosol neu yn ddyddiol bron, oedd na gwmnïau opera'n dweud bod y gwaith wedi cael i stopio neu i oheirio neu i wael drefnu. Wrth gwrs, oedd hi'n amhosib i unrhyw neuadd gyngerdd fod yn agored yn y cyfnod yma. Ond yn ara deg, mae yna ryw fath o egino wedi bod. Cyngerdd cyntaf yn Llundain, bythefnos yn ôl, ag opera Tosca yn Munich, tri perfformiad. Wrth gwrs, mae yna newidiadau mawr, hanner y gerddorfa, dim corws ar y llwyfan, dim ond 6 oedd yn cael bod ar y llwyfan o ran yr artistiaid. 500 yn y cynulleidfa o neuadd sydd yn dal yn rhan amla 2,000 o bobl. Ond, wrth gwrs, mae gan yr Almaen a Bavaria yn ei hun, maen nhw'n rhoi 120 o filiynau o euros tuag at y celfyddyda. A'r tŷ opera yn ei hun yn cael 80 o hynny, a nid yn unig gan y llywodraeth yn yr Almaen, ond gan Bavaria ei hunan a hefyd gan y ddinas, achos mae gan nhw'r fformula sydd yn golygu bod modd rhoi perfformiadau ymlaen yn saff, Tim. A mae yna 500 yn dod i'r theatr yn yr Almaen, a mae yna 1,000 yn dod i'r theatra yn Vienna, yn Awstria, er enghraifft. A newyddion da bod y Royal Opera House yn Llundain yn meddwl rhoi perfformiad o Falstaff yn mis Tachwedd a rhoi bale ymlaen. Felly, yn ara deg, mae pethau'n dod yn ôl, ond yn saff. Ond wrth gwrs mae o'n sefyllfa erchyll i bawb. Ac yn y cyfnod, Tim, dwi wedi bod yn edrych ar ryw fath o gyfle i ddechrau gweithio gyda pobl, ond mae rhywun wedi dod gyda syniad campus yn fy nhyb i, Barbara Hannigan ydi henw i cantores, oedd wedi ennill 100,000 mewn ryw ysgoloriaeth yn Denmark. A mae hi wedi rhoi hwnnw ymlaen tuag at rhywbeth o'r enw Momentum, lle ydych chi'n cael dewis artistiaid ifanc i berfformio gyda chi, i fod yn gysgod i chi yn ystod eich cyngherdda chi,
A mae momentum yn rhoi arian iddyn nhw, mae'r artistiaid a pwy sy'n rhoi y cyngerddau ymlaen. Felly, piti na faswn i wedi meddwl am y syniad yna'n hun a dweud y gwir. Ond allai feddwl bod ti'n amser i ni y Cymru rwan feddwl am rhywbeth fel hyn i fedru annog artistiaid unwaith yn rhagor. Achos peth anodd iawn fydd dod nhw nôl ar y llwyfan. Wrth gwrs, da ni'n cael cyfleoedd fel dwi'n dweud yn ara deg, ond efallai yn y 6-7 mis nesaf bydd yna rhywbeth yn dod gennym ni hefyd. O, briliant. Gyffroes, edrych ymlaen at glywed mwy o'na. Mae'n gret i gwrando ar y ffaith mae pethau yn agor lan unwaith eto. Ond sa'n dychmygu diwedd act 1 o Tosca gyda 6 o chynllun yn y corws. Siwt oedd na? Wel, doedd yr un o'r chorus Tim ar y llwyfan, oedd y chorus mewn stafell gwahanol yn canu i feicroffon a'i lleisiant o drwad ar y llwyfan mewn ateinydd, felly rhywbeth hollol wahanol. A'r 6 oedd ar y llwyfan oedd sgarpia, spoleta a 4 actor. Right. Wow. Well, I mean, profiad yn ei hun, ydy? Ond fe dwi wedi feddwl hefyd, tasa ti enghraifft i fewn yn y neuadd sydd gan Cwmri Opera Cymru, oedd yr arweinydd fel petai bron na fysa fo yng Nghaerdydd yn arwain, oedd o cyn belled a phosibl yn di tynnu 10 rhes o tu cefn i'r gerddorfa, ac wrth gwrs oedd y gerddorfa'n ynysul wrth ei gilydd. A mae rhan fwyaf sedda yna, wrth gwrs, wedi mynd yn barod. A wedyn, ydych chi'n gweld rhyw ddau gwpl bob hyn a hyn yn y gwahanol lefydd. Deimlad hollol wahanol, ond rhaid mi ddweud yn deimlad braf iawn i fod yn perfformio unwaith ar agor ar y llwyfan, ac yn perfformio mewn sefyllfa o'n i'n teimlo'n saff iawn. A trwy cwmni opera Munich, o fewn 3 mis, a maen nhw, wrth gwrs, yn profi sawl person yn ystod yr wythnosau hynny, dim ond 1 person efo Covid-19, a honno yn chwarae violin, ac wrth gwrs, mi arosodd i gartre am y bythefnos, ac yn dod yn ôl i perfformio wedyn. Wel, mae ddau gwrando yna. Fflur, beth amdano ti? Welais i ti ar Opera North preview o y season, bythefnos nôl, dwi'n meddwl? Ie, bythefnos nôl, beth fel ie. Sorry, Tim. Pan dechreuodd y pandemig, o'n ni'n canu gyda'r Opera North, o'n ni'n canu Susanna'n Marriage of Figaro. A fe wnaethon ni golli'r 2 sioe ola oherwydd lockdown. Felly, oedd e'n really neis wedyn pan nath Opera North, wrth gwrs, wnaethon nhw ohirio a canslo'r tymor yr haf a wedyn tymor y Gaea. Maen nhw wedi penderfynu creu tymor rhithiol ynghlwm a cynnig ambell berfformiad byw. A be maen nhw wedi penderfynu wneud yw wneud cyngherddau o Fidelio gan Beethoven. A cyn bob tymor, maen nhw'n cael fel season premiere. Wrth gwrs, o'n nhw'n methu wneud na leni oherwydd bod Covid. Felly, wnaethon nhw benderfynu wneud rhaglen fyw ar YouTube a rhannu'r rhaglen gyda unrhyw un oedd moyn bod yn rhan ohono fe. Felly, oedd e'n brofiad eitha rhyfedd canu i gynulleidfa, oedden ni'n gwybod falle fod e'n gwylio adre. Ond, fel oedd Bryn yn gweud, oedd e just mor neis gwybod bod na bobl mas na yn neud i gorau mwyn cael rhywbeth yn digwydd. Achos i ni di colli perfformio, i ni di colli gweithio, ond beth nes i sylweddoli y gyngerdd cyntaf nes i nôl ar ôl lockdown, oedd yn Llundain, ond oedd yn gyngerdd awyr agored. A be nes i sylwi mwy na dim byd, oedd gymaint oedd y gynulleidfa wedi gweld eisiau dod i berfformiad byw. A oedd hwnna
oedd wedi gadael i ôl arna i weld bod ni nawr yn gallu cynnig rhyw fath o obeth iddyn nhw. Croesi bysedd nawr bod hwnna'n mynd i barhau i ddigwydd dros y misoedd nesaf yma. Wel, bendant, a dyna beth sy'n bwysig, dwi'n meddwl, gyda'r sgwrs yma yw rhoi obaith. Achos mae yn gyrfa anodd canu yn y byd clasurol, ac hefyd, yn y cyfnod yma, mae'n ofnus iawn. Felly, mae mor bwysig i just gweud, mae pethau yn agor lan nawr, a mae mor gred i just gweld y ffordd mae cwmnïau wahanol yn trio i wneud mwy o bethau digidol a defnyddio lot o dychymyg pan mae'n plano'r popeth. Rhian, gyda ti, wrth gwrs, ti ddim yn meddwl just am ti, fel asiant, ti'n edrych ar ôl pawb arall. So, siŵr o fod oedd yr haf ni jyst i cael yn just erchyll i ti. Wel, mae wedi bod yn dorcalonus, mae rhaid gweud, achos byddwn ni'n gweud mae dyddiaduron pawb wedi just chwalu a mae pob peth oedd yn rhan fwyaf o'r dyddiaduron yna wedi diflannu yn llwyr, a mae hynny'n anffodus yn dal i festyn mewn i blwyddyn nesaf. Wythnos hyn, i ni wedi cael mwy o bethau yn cael ei gohirio, yn hytrach gobeithio neu canslo, ond mae e'n mynd â ni ymhellach ac ymhellach mlaen. Felly ni'n edrych ar bethau mewn i bus Mawrth hyd yn oed yn gorfod peidio digwydd am y tro. A mae'n sefyllfa rhyfedd i edrych nôl, achos pan ddath yr holl beth i'n ymwybyddiaeth ni gyntaf, dwi'n cofio'r alwad cyntaf ges i am ganslo cyngerdd gyda un o'n cantorion ifanc ni, a meddwl, dyma ni, pawb yn neidio ar bandwagon yw hyn nawr, am ymateb, ond wrth gwrs doedd dim byd yn gallu neud, ynddo fe? Ac o fewn dyddiau i hynna, oedd y byd wedi newid ac oedd rhywun yn sylweddoli. Mae hyn yn real, ac wrth gwrs, un ar ôl y llall, oedd pob peth yn mynd a popeth yn mynd yn glir. Felly mae wedi bod yn gyfnod tu hwnt o anodd i gantorion ifanc, a yn enwedig i'r rheini falle sy o fewn blwyddyn neu ddwy neu dair i raddio, achos wrth gwrs nawr yw'r cyfle iddyn nhw gael yr holl gynlluniau ar gyfer cantorion ifanc, a'r cyfleon i fod mewn corws, i ddysgu crefft ac hyn a'r llall, a mae'r cyfan yna wedi diflannu. A does dim bron y bod mae rhywun yn gallu dweud ar hyn o bryd i'r rhai ifanca yna, sy'n rhoi llawer o beth a bod yn onest, ond mae yna bethau yn dechrau troi nawr, a fel o Bryn yn sôn, mae yna gynlluniau ac ymgyrchoedd fel momentum yn dechrau mas o fewn y cyfyngiadau i ni gyd wedi dod yn gyfarwydd â nhw, i ni gyd dwi'n meddwl yn deall erbyn hyn bod rhaid bod yn saff dim ots beth, ac o hynna mae'n anhygoel fel mae pobl wedi dechrau arallgyfeirio yn y byd teledu, o ran canu dwi'n meddwl, y byd cerddoriaeth teledu ac yn y blaen, mae'n anhygoel i weld fel mae pobl yn addasu ac yn meddwl mewn ffordd wahanol ac yn dechrau cynllunio pethau newydd. Felly fanna mae'r gobeith, dwi'n meddwl. Mae ffordd bell i fynd i ran fwyaf o'r rhai ifanc, a dwi'n wir yn teimlo drostyn nhw o'n nghalon, ond mae yna bethau yn dod nôl yn ar y bach. Mewn ffurf wahanol falle, ond maen nhw'n dechrau digwydd eto. A mae'n bosibl i defnyddio'r amser yma, doedd na dim byd unrhyw o'n ni yn gallu wneud i newid y sefyllfa. So, i bobl ifanc sy'n dal yn astudio, mae'n bosibl i just weithio ar pethau wahanol. Unrhyw cyngor Bryn i ti o y fath o stwff mae bobl ifanc yn gallu wneud nawr cyn mae popeth yn dechrau lan to?
Wel, a meddwl y misoedd sydd wedi bod, Tim, dwi wedi gorfod dysgu bron 2 opera newydd a rhai darna newydd tuag at cyngerdd yn y babi cynnig. Nes i wneud yn siŵr mod i'n dysgu cantata gan bach i Llabogynnog o'r cof. Gan bod ni'n teimlo dim bach yn euog bod gennym ni'r amser nawr i astudio darna newydd ac efallai meddwl dim bach tu allan i'r bocs. I'r rhai sydd yn cychwyn gyrfaoedd, amser perffaith i fod yn dysgu caneuon newydd, ac efallai meddwl i'r dyfodol am y rhannau fyswn nhw'n gallu perfformio. Dwi'n meddwl bydd operau 1 act yn rhan hanfodol bwysig tuag at y dyfodol i'r cwmnïau opera, fel Janis Kiki, fel Bluebeard Castle, ac wrth gwrs operau Handel, Mozart, fydd hwnna'n beth holl bwysig hefyd, ond mae rhaid i chi fod yn barod. Mae rhaid i chi fod wedi dysgu nhw'n barod. Pam lai meddwl am ryw gyngherddau fedrwch chi wneud eich hunan gartra, caneuon newydd, caneuon Cymreig, caneuon gwerin. Mae gennym ni arlwy o gerddoriaeth fel cenedl, ac mae'n amser i ni efallai meddwl be fydda yn destun eitha taclus i fi fedru meistrioli yn y cyfnod yma, a'i gweithio ar y llais, ar y techneg, a'i dysgu offeryn newydd. Mae angen dipyn o blu yn y cap. Wrth gwrs, mae'r cyfnod wedi bod yn gobeithio fydd yna rhywbeth sydd yn mwy positif ar ôl y gaeaf. Ond, enghraifft, un peth o'n i yn warthus am fel myfyriwr, Tim, oedd i cydnabod ac adnabod lle mae posibiliadau ennill ymddiriedlaethau arian fel myfyriwr. A chlys nodi efallai i'r dyfodol, cystadlaethau, arian sydd i gael i roi i fyfyrwyr yn ifanc. Mae angen bod yn mwy gwyliadwrus o hynny, dwi'n meddwl. Yn y cyfnod o'n i'n y Guildhall am 6 mlynedd, Tim, nes i rioed gael ceiniog o arian gan bobl sydd yna'n barod i'ch helpu chi. Un peth fi wedi gwneud trwy'r lockdown, dwi wedi gwneud lot fwy nawr na pan o'n i'n myfyrwyr o canu, ydy'r trio dysgu ieithoedd wahanol. So bob diwrnod dwi'n dechrau gyda Duolingo, just app ar fy ffôn, a ar hyn o bryd dwi'n gwneud Ffrangeg ac Almaeneg, a bydd hwnna, dwi'n meddwl, rhywbeth rili dda am bob un cantoriaid. Fflur, beth ti'n meddwl am ieithoedd a just dysgu y ffordd i siarad ieithoedd wahanol? Bendant, dwi'n meddwl bod yna gwahaniaeth mawr. I ni fel Cymru, dwi'n meddwl, yn lwcus bod dan ni 2 iaith i ddechrau, felly mae'n gwneud 3dydd a 4ydd iaith, mae yn dod yn haws. A'r peth yw, a dwi'n gwybod dwi'n dweud am eiliad bod fi'n hen, ond yr hynna i chi'n mynd, yr anoddau yw ei ddysgu. Felly, bysen ni bendant yn gweud bod gwerth dysgu ail iaith. Dwi'n meddwl, dwi'n siarad Ffrangeg, dwi'n deall Eidaleg, ond yr iaith dwi'n meddwl sydd yn bwysig iawn i ddysgu yw Almaeneg. I ni gyd, wrth gwrs, os ni'n dysgu canu mewn iaith arall, dyn ni'n deall am be ni, neu fe ddylen ni fod yn deall am be ni'n canu. Ond mae cael deallusrwydd o'r iaith lafar, yn gwneud gymaint o wahaniaeth i'ch dealltwriaeth chi o batrwm yr iaith, y sain, y seiniau, a hefyd mwyn gweithio yn yr Almaen. Mae'r un peth yn gywir am bob gwlad, ond yn enwedig yn yr Almaen, mae yn bwysig bod chi'n medru'r iaith. Mae yna gymaint o gantorion allan yna yn brwydro am yr un roles, yr un gwaith. Os oes da chi yr extra na bod chi'n siarad yr iaith, mae'n mynd i fynd o'ch plaid, mae'n mynd i fod o'ch plaid chi.
So ie, dyn ni bendant yn argymell dysgu iaith. Ond fi'n gwybod rhywbeth arall i ti wneud, Tim, a finne. Un o'r pethau dwi wedi dysgu trwy'r lockdown, a dwi'n gweud bod wrth bawb, beth yw pwysigrwydd iechyd corfforol a iechyd meddyliol. A beth dwi wedi bod yn gwneud bob dydd ers 6 mis yw yoga. A fi'n gwybod ti'n fan mawr o yoga with Adrian, a fin hefyd. Ni wedi siarad lot am hwn, fi'n gwybod. Tas e rwy'n di gweithio fi flwyddyn yn ôl, neu 6 mis yn ôl, fysa ni'n neud yoga bob dydd, so ni wedi chwerthin arnyn nhw. Achos dwi ddim yn ffit, dwi ddim yn hyblyg iawn yn gorfforol, ond mae beth i fi di ennill o trwy wneud yoga yn feddyliol wedi wneud byd o wahaniaeth i'n llais i, a i'r ffordd dwi wedi delio gyda'r pandemig yma. A fysa ni'n dweud fel canwr ifanc, un o'r pethau pwysica i wneud nawr yw sicrhau bod chi'n wneud bob peth y gallwch chi gyda'r offeryn, i gadw'r offeryn i gyd yn iach, nid jyst meddwl am y llais, ond bod y corff cyfan yn gweithio fel un. Achos nes bod yr offeryn yn iach, bych chi'n gallu defnyddio fe i'r gore. Felly, yoga i fi yw'r peth gore sydd wedi dod mas o lockdown. Mae rai fi gyfadda. O bendant. A dwi'n really wish. Beth yw gair wish? Dymuno. Neu... So, anyway. Pan o'n i'n ifanc, nes i ddim byd o stwff corfforol, a just, wneud e nawr, and just meddwl, I really wish I'd done it back then. So, cyngor da. Rhian, gai ofyn ti, please. Mae lot o bobl ifanc ma yn dechrau cymryd step cyntaf ar ôl gadael coleg, o meddwl am y step nesaf, falle mynd i postgrad. Pa mor anodd yw e i sefyll mas i rywun fel ti, fel asiant, a beth ti'n edrych am o'r cantorion ifanc? Sorry, cwestiwn mawr yw na, fi'n gwybod. Ni'n dweud y $1 million cwestiwn yma na, Tim. Wel, dwi'n meddwl mae'n rhywbeth sy'n ynoch chi bron y bod. Mae rhywun eisiau gweld y person sy'n perfformio, a cyfathrebu yw hynny. Mae'r llais wrth gwrs yn rhywbeth cwbl naturiol byddech chi'n disgwyl i fod yna. Ond os nad ydych chi'n gallu cyfathrebu gyda'r llais yna a rhoi drosodd i pwy bynnag sy'n gwrando eich neges chi neu'r stori neu be bynnag, yna mae'r cyfle wedi mynd bron o bod yn syth. Ac wrth gwrs, beth sy'n eich helpu chi i wneud hynna yw paratoi. Gwaith caled tu ôl y llenni, fel mae Fflur wedi gweud yn barod, a Bryn, mae'r dysgu'r ieithoedd, gwneud yn siŵr bod yng nganu yn iawn. Gwybod bod chi'n deall pob gair ych chi'n canu, dim falle jyst rhyw drosiad o frawddeg neu drosiad o deimlad y gan, ond bod chi'n gwybod yn union beth ych chi'n canu. A mae hwn yn rhywbeth dwi'n cofio pan o'n i'n cael gwersi canu, o'n i'n cael hyn yn cael ei ddweud o hyd. A weithiau mae rhywun yn meddwl, iawn, hyn ormod o waith caled i fynd trwy hwn i gyd. Ond mae e mor bwysig. A wedyn mewn blynyddau i ddod, pan ych chi'n clywed yr arias neu'r leader neu be bynnag caneuon mae'n cael ei canu gan rhywun sydd yn gwybod yn union beth maen nhw'n canu, mae e'n gwneud cymaint o waniaeth. A bron o bod rhywun yn cael sylweddoliad, fel na mae e fod, math o beth. Felly mae'r trwytho yma a'r paratoi a deall cefndir yn rhywbeth holl bwysig. A hefyd, dwi'n meddwl, edrych i weld beth ych chi'n dda ynddo fe, yn naturiol. Peidio trio gwthio'ch hunan mewn i focs falle, lle chi'n teimlo dylech chi fod yn gallu canu rhywbeth penodol. Os nad yw e yno chi, neu yn gweddi i chi, wel falle taw nes ymlaen, falle taw ryw adeg arall yw hwnna i ganolbwyntio arno fe. Ond nawr, tra bod yr cyfleon mae gyd o flaen cantorion ifanc, triwch anelu am bethau sy'n gweithio i chi, pethau chi'n mwynhau canu, achos mae mor anodd trio
trio dal sylw rhywun gyda rhywbeth chi ddim yn mwynhau, neu ddim yn teimlo bod chi'n uniaethu ag e. Felly, dewis a dethol yn ofalus iawn, dwi'n meddwl, ac wrth gwrs mae lot o'r rôl yna yn perthyn i'r hyfforddwyr, i'r coaches, i'r athrawon ac yn y blaen, a pwy sy'n eich cynghori chi. Felly, triwch gymaint a sy'n bosib, byddwn ni'n gweud, i gymryd cyngor wrth bobl, i holi gwahanol farn, ond hefyd i ystyried beth yw'ch barn chi'ch hunan a beth sy'n teimlo'n iawn i chi. Mae hwnna'n ddechrau o leia wedyn. Diolch, Rhian. Dwi ddim yn moyn swnio fel tadcu fi, ond pan dwi'n cymharu'r sefyllfa nawr pan o'n i yn coleg cerdd, gyda'r YouTube, gyda'r ffaith ti'n gallu recordio dy hunan just ar dy ffôn a gwrando ar mae siwr gymaint o stwff i helpu ti, a just trwy lockdown ges i app Metropolitan Opera ar ffôn fi, a just edrych ar holl operau o'r cantorion just wych yn canu dros y byd. So, mae lot o paratwadau ti'n siarad am na yn mor bwysig, a nawr mae digon o amser i wneud na. So, great. Bryn, gai ofyn ti, os gwelwch yna, pan nes ti gadael Guildhall yn Llundain, be wnaeth helpu ti creu cysylltiadau yn y byd clasurol mwyn ffeindio'r gwaith yn y diwedd? O'n i'n eitha ffodus, Tim, mod i wedi cael rhwydwaith yr Eisteddfodau i fod yn eitha hyderus ar lwyfan. Un o'r camau pwysicaf oedd dewis 2 neu 2 aria o'n i yn wybyddus ac yn hollol gyfforddus yn eu perfformio nhw mwyn i canu nhw yn y clywediadau oedd gan rhywun. Ond mae gam wedi cael ei wneud drwy ennill ysgoloriaeth Kathleen Ferrier, a rhaid mi ddweud eto o'n i'n hwyr iawn yn rhoi yn enw i mewn yn y gystadleuaeth yna, bron i mi golli fo o fewn dyddiau. Roedd hwnnw rhyw fath o hwb i fyny'r ystol, a mi agorwyd y drysau falle i fod yn un o'r rhai i gymeryd rhan yn y canwr y byd gan y BBEC. A mewn ffordd hwnnw di'r gystadleuaeth pwysica sydd i'w gael. Nid o ran bod chi'n cael gwaith allan o'n fo, Tim, ond bod chi'n cael cyfleon i fynd i ganu i wahanol gerddorion fel arweinydd, fel y 2 opera yn ei hunan. Ond oedd y gwaith wedi cael ei wneud ar y 2 aria yna. Achos mae sefyllfa gorfod sefyll ar lwyfan mwyn i chi gael ennill eich baramenyn yn sefyllfa anodd iawn ac yn sefyllfa bedar fod o nerfusrwydd uchel iawn o'i gymharu o fod yn perfformio ar lwyfan. Ond os oes gythral yna chi i fod yn ar teimlad, wel, dwi'n mynd i ganu'n dda ar y llwyfan yma, dwi'n mynd i gael y gwaith yma. Allan o ddwedwn ni 20 o glywediadau, mi ges i 2 swydd. Un yn Hamburg yn canu Figaro, ac un yn Chicago yn canu'r rhan yn y cylch y fodrwy gan Wagner, sef rhan Donner. Felly, o'n i'n orlwyddiannus, ond o leia, mi oedd o'n gychwyn da iawn. Felly, faswn i'n dweud, heb os nag o'n i bai, i fod yn barod at y clywediadau a i chi gael rhyw fath o lwyfan. Ond da ni'n eitha ffodus yn Mhrydain bod na gyngherddau i'w gael, bod na waith radio i'w gael, bod na waith teledu i'w cael, ond hefyd bod na waith oratorio, Tim, a dwi'n meddwl bod hwnnw'n holl bwysig. Achos hwnnw sydd yn rhoi yr bara beunyddiol i chi fel petai i gychwyn perfformio ar lwyfan ac i ddechrau'r rhwydwaith o fod yn canu gyda cantorion eraill neu gyda arweinyddion. A nhw sydd yn bwysig hefyd o ran eich cyflwyno chi yn y byd oratorio. Felly, o gystadleuaeth, faswn i'n dweud bod oratorio yn rhan hanfodol i gychwyn y crescendo sydd o fewn gyrfa proffesiynol. Wedyn, mae yna goeden enfawr a briga
di-ri, felly chi fod yn rhan o sioeau cerdd, jazz, canuon pop, operatic, bob math o bethau. Ond yn sylfaenol, mae rhaid chi feddwl am ffordd ydych chi'n mynd i strwythuro cychwyn gyrfa. Hap a damwain weithiau, dipyn bach o lwc yn help mawr, ond fel o'n i'n dweud o blaen, gweithio fo allan a cael rhyw strwythyr i sut ydych chi'n meddwl ydych chi'n mynd i lwyddo yn y gyrfa yma. Allai just atgoffa pawb, os ti moyn gofyn cwestiwn i un o'r gwesteion ni, please just sgwennu nhw yn y box chat, a bydd yn gret i gwrando ar lleisiau chi, ddim just yr un fi. Bryn, o ti'n siarad am clyweliadau na, pan o'n i'n canu, dwi wedi casau wneud clyweliadau. Fflur, gafyn ti, os gwelwch yn dda. Mae clyweliadau yn hanfodol i bob canwr. Os unrhyw cyngor gyda ti fel i ymddwyn mewn clyweliadau? Dwi'n meddwl peth pwysica dwi wedi dysgu yn y blynyddoedd diwetha yw fod y panel, maen nhw moyn i chi wneud yn dda. Oedden ni wastad yn mynd mewn i wrandawiad yn meddwl, maen nhw'n aros i fi neu camgymeriad, achos, wel, mae'n mynd i wneud pethau'n haws iddyn nhw. Maen nhw'n edrych arna'n disgwyl i fi wneud yn ddrwg neu be bynnag. Wedi bod yn eistedd ar banel clyweliad gyda ti dipyn, Tim, dwi'n sylweddoli nawr, mae'r panel, stan nhw ddim yr amser i fod yn meddwl am yr holl bethau eraill sy'n mlaen yn dy ben di pan ti'n sefyll yna. Maen nhw just eisiau gweld dy orau di a beth sydd â ti i gynnig. Achos mae gan bob canwr rhywbeth sydd ddim gan unrhyw un arall, sef y ffaith mae nhw yw nhw. Felly, llwch chi gael 5 soprano, a mae'r 5 ohonyn nhw'n hollol wych. Ond mae'r 5 ohonyn nhw'n hollol wahanol. So mae'r rhaid gwybod bod yna rhywbeth yno chi, eich hun, sy'n yn driw i chi'ch hun. A just peidio meddwl gormod am blesio pawb arall, achos ydych chi byth yn mynd i blesio pawb. Ond mond bod chi gyda'r nid yr humility, ond bod chi'n gwybod pam i chi yna, beth sydd â chi gynnig sy'n wahanol i unrhyw un arall. Mae'n gofyn hyder, mae'n gofyn, dwi ddim yn gweud bod eisiau bod yn or-hyderus, dim hyder ffug, ond hyder bod chi yna yn gwneud beth i chi moyn wneud, a'r hyder bod chi'n gwybod bod chi'n wneud i'r gorau y gallwch chi wneud ar yr eiliad yna. I ni gyd yn cael dyddiau drwg, ni gyd yn cael dyddiau lle di pethau ddim yn gweithio, ond beth sy'n rhaid ni gofio yw mae bob un o'n ni'n cael cnoc, a dwi wedi cael lot mwy o gnocs na beth dwi wedi cael gwrandawiadau da. Y peth pwysig yw cofio bod rhaid ni ddal i fynd a codi'n hunain lan. A dwi'n meddwl na le ni'n lwcus yng Nghymru gyda'r eisteddfodau, i ni'n gyfarwydd â cholli, ni'n gyfarwydd â chystadleuaeth. A ar ddiwedd y dydd, dyna beth yw clyweliad i ryw raddau. Ni'n cystadlu gyda bobl eraill am roles. Ond, ie, dal i fynd a ystyried falle bod ni'n cael cnoc, ond dwi'n mynd rhywbeth personol, mae jyst yn golygu bod ni ddim yn siwto'r rôl yna ar y diwrnod yna. Mae'n anodd, mae'n rili anodd. Mae'n anodd, ond nawr, mwy na thebyg, dwi'n sefyll ar yr ochr arall y bwrdd clyweliad, a beth dwi'n sylweddoli nawr ydy'r ffaith y panel moyn chi fod yn ffantastig. Mae ar ochr chi. Mae ddim just na i gweud na. Mae ddim tick box exercise. So, mae mor bwysig i just cofio na, dwi'n meddwl. Mae panel yn moyn ti i fod yn seren.
Beth arall wnaethon ni ddysgu yn dyfa Tim hefyd, bod yn amlwg y bobl sydd wedi paratoi yn dda ar gyfer y clyweliad. Yeah. Mae e'n holl bwysig bod chi wedi paratoi cyn y clyweliad, achos llai wedi hyn yn sicr, fydd y panel yn gallu gweud os nag ych chi wedi. Ambell un o ni falle, we blagged it a couple of times, mae'n siŵr bod chi yn, ond os ych chi wedi paratoi, i chi'n gwybod allwch chi just sefyll yna a cyfathrebu. A dyna beth yw ein swydd ni fel cantorion, yw i gyfathrebu. So os ydyn ni wedi gwneud y gwaith paratoi i gyd cyn y clyweliad, allwn ni just sefyll a mwynhau. A wrth bod ni'n mwynhau, mae'r panel yn mwynhau. A ar ddiwedd y dydd, ni eisiau'r gynulleidfa neu'r bobl sy'n gwrando arno ni, ni eisiau iddyn nhw fwynhau hefyd. Bendant. Mae cantorion yr unig cerddorion sy'n gallu cyfarthrebu geiriau a cerddoriaeth ar yr un pryd. So, mae cwestiwn yn y box chat nawr wrth y dau Dafydd, Dafydd Allen a Dafydd Jones. I chi na, boys? Helo. Nos i chi. Ie, y cwestiwn o gennym ni siofyn i chi, Bryn. Dych chi'n cael eich adnabod fel rhywun sydd yn andros o dda am drin geiriau. Os gennych chi broses penodol ar gyfer cyflawni hyn? Dechreuon hynna yn eitha cynnar. Wrth gwrs, pan mae rhywun yn canu cerdant neu yr alawerin, mae rhywun yn cael ei ferniadu ar ddehongli barddoniaeth a geirio. A dwi wedi cario hynny ar hyd yng yrfa, ond efallai un peth dwi wedi gwneud yn hollol wahanol ydy adeiladu yr tîm yma o'n nghwmpas i. Felly mae gan ni rhywun allai fynd at gyda'r Almaeneg, gyda'r Ffrangeg, gyda'r Rwsieg, yr ieithoedd i gyd, achos mae'r rhain yn bobl dwi hoffi bod yn eu cwmni nhw, a dwi'n rhoi popeth ar y bwrdd i ddysgu be maen nhw'n ei ddweud, ac yn agored i fod yn gwrando ac yn trio ngorau fod yn rhywun sydd yn gwrando ac yn cael 10 allan o 10 a seren aur ar hyd yr amser. Os oes yna un dyn dwi bob tro wedi anelu at ar ôl wneud y gwaith cartra i gyd, ar ôl gweithio gyda'r pobl ieithoedd, a ydych chi'n eitha ffodus os ydych chi yn y Coleg Cerdded Drama yng Nghaerdydd ar y funud, rhywun sydd yn cydweithio gyda Tim, ydy John Fisher. Oedd John Fisher yn, wrth gwrs, mae wedi gweithio gyda y cwmni a recordio, mae wedi bod yn arweinydd, mae wedi rhedeg tu opera yn Venice, mae wedi gweithio yn yr Iseldiroedd, mae wedi rhedeg cwmni opera Cymru. Ond be oedd yn holl bwysig i mi oedd yr ffaith bod wedi gweithio gyda Claudio Bado yn y 70au yn La Scala yn Milan. Ac yn y cyfnod hwnnw oedd o'n gweithio gyda Sam Raimi, Luciano Pavarotti, Jose Carreras, Placido Domingo, Katia Ricciarelli, yr enwa enfawr mae i gyd. A mae yna, os fedrwch chi ffeindio rhai defnydd ohono fo yn gweithio gyda Bado, enghraifft gyda Sam Raimi a Chris Merritt ar Requiem gan Verdi. Allwch chi weld Bado'n siarad Eidaleg gyda John ac yn dweud, ni di wneud yn siŵr bod y tenor ddim yn canu mor siarp. Oedd o'n gadael y gwaith yna iddo fo. Peth arall, wrth gwrs, mae John yn bianydd, ond mae hefyd yn siarad 6-7 iaith. Felly fodd yr un oedd yn rhoi yr sglein o ora ar y diamwnt oedd dipyn bach oedd angen dipyn bach o waith arni. Wedyn, mae'r gwaith cartra yna i fyny chi wedyn, faint da chi eisiau bod ar y llwyfan yna yn canu i'r Eidalwyr, i'r Almaenwyr, cyn mor berffaith ac ymedrwch chi. Wedyn, adeiladu'r tîm yma, yr wal yma sydd o'ch cwmpas chi, fel y golffwyr yma sydd yn
Mae gen nhw rhywun tuag at i bwyd nhw, mae gen nhw rhywun tuag at i meddwl nhw, mae gen nhw rhywun tuag at i swing nhw, rhywun at i pytio nhw. A dwi'n meddwl bod hynna'n holl bwysig i ni'na hefyd, gael y pobl yma o'n cwmpas, da ni yn hoffi gweithio hefo nhw. Diolch, Bryn. Gwaith caned. Diolch, boys. Right, mae Ellen Lloyd Roberts yn cael cwestiwn nawr. Ellen, ych chi yna? Ti yna? Hi, Ellen. Helo. Swn i'n licio gofyn i unrhyw un ohonych chi am unrhyw gyngor. Dwi wedi gorfod symud adra o Lundain a wedi gorfod ffeindio swydd normal, llawn amser, ers yr haf. A most o bos gynnech chi unrhyw gyngor, unrhyw dips ar sut i gadw motivation i fynd, sut i cadw'r canu i fynd, ella pan mae rhywun wedi blino ar ddiwedd diwrnod o waith a heb gymaint o egni ag arfer ella. Dwi wir yn deall ti, Ellen. Mae'n anodd i just gadw y motivation yna. So, pwy sy'n moyn mynd cyntaf gyda'r cwestiwn yma? Wel, na gyd na i weid yw bod ti ddim ar ben dy hun fyna, achos ti'n bod, o'n i'n siarad gyda'r bobl ifanc ar Cod Ieuenctid Cymru nôl ym mis Awst, a ni'n gofyn iddyn nhw sut o'n nhw'n teimlo. Oedden nhw gyd yn teimlo'n ddiflas, ond yn dychmygu bod pawb arall yn teimlo'n greit, achos na gyd ti'n gweld ar pethau fel Twitter, Facebook, Instagram, yw be mae bobl yn dewis dangos i ti. A'r gwir yw, i ni gyd yn stryglan. A reit ar ddechrau lockdown, nes i fethu canu am 2 fis. Nid bod fi'n llythrenol methu gwneud, ond oedd hwn just ddim, fel ti'n gweud, dim motivation, oedden ni'n teimlo'n drist. A wedyn nes i ddechrau meddwl, beth i fi'n mwynhau canu, beth i fi'n mwynhau wneud i fi. Ddim i neb arall, o'n i'n eisiau plesio neb arall. A nes i just dechrau canu rhyw ddwrnod. A beth oedd yn rhyfedd oedd dyna'r rhwydda a mwyaf rhydd dwi wedi teimlo ers amser maith, oherwydd o'n i'n neud e i fi. So bydden ni'n gweithio ti, dechrau'n fach, meddwl am falle sgwenna'r rhestr o dy hoff ganeuon di. Sim ots beth yw nhw, a just penderfynu bod ti just yn mynd i weithio ar rheina. A edrych arno fe fel prosiect, paid a trial wneud gormod yn rhy fuan, torra fe lawr i bethau bach, beth yllu ti gyflawni ar y diwrnod cyntaf, beth yllu ti gyflawni ar yr ail ddiwrnod, a paid a bod yn gas gyda ti dy hun, a paid a teimlo bod ti'n ddim yn neud yn iawn, a bod pawb arall yn really motivated, dyn nhw ddim. Trust us, dyn nhw ddim. Ond just, fel fi'n gweud, torra fe lawr i bethau bach, falle, wyt ti'n, i'r sopranos sy'n mas na yn enwedig, mae yna un soprano dwi'n fan mawr ohoni ddi, Rachel Willis Sorensen. A mae da hi gyfres ar Instagram lle mae hi'n rhoi cyngor i bobl. Edrych ar rhywfaint o'i fideos hi, a mae hi yn rhywun sy'n â y gallu mai ysbrydoli ti i fynd i ganu. A falle meddwl am rhyw exercises yllu di wneud, gwrando ar lot o gantorion eraill, edrych ar lot o repertoire, a jyst rhoi prosiect bach i ti dy hun, i weld os yllu di trial adfywio'r motivation eto. Ond mae'n galed, so pa bod yn galed ar ti dy hun, mae beth i ni'n mynd drwyddo fel byd ar hyn o bryd, yn hollol afreal. Does dim disgwyl i ni gyd fod yn dysgu 6 opera mewn wythnos, just camau bach, bydden ni'n gweud. A mae Covid yn hollol without prejudice. Mae'n just effeithio bawb. Drachan nhw, gyda Syr Bryn Terfel yn y sesiwn yma. Mae'n just ddim yn gofalu am unrhyw. Mae'n effeithio bob un o'n ni. So, pob lwc i ti, Ellen. Gai ofyn, Tim, Ellen, o lle ti di gadael? Fes i yn yr academi yn gwneud fy
masters, a wedyn mae yna 2 flynedd ers i mi adael fan a fi sy'n gweithio yn llawrydd am 2 flynedd wedyn. A wedyn, pa lais wyt ti? Soprano. Dwi'n siŵr fi gen Rhian rhywbeth i ddeud hefyd, ond dwi'n cytuno'n llwyr efo Fflur, ond wrth gwrs mae gen ti dy swydd wan, ond mae gen ti gyfle. O no, cliffhanger. O na. Sorry Bryn, ni di colli ti just fanna, so... Fas o'n i. O, reit, ti'n ôl nawr, ie, so, ti di rhewi, so... O, sori, da chi'n clywed fi? Ie, fi'n clywed... Dwi'n siŵr bod gen Elen athro neu athrawes yn lleol. Na, ddim yn lleol. Na, ddim, ie. Os a rhywun sydd yn chwarae piano? Oes, mae'n siŵr. Wel, ys cymeryd yr amser faswn ni i mond i ddysgu gwaith newydd, rhywbeth sydd yn mynd i wneud dyfodloni di, boed o yn ffindio rhyw ffrind i ganu deuawd, neu triawd, neu bedwarawd mewn, wrth gwrs, ystafell sydd yn hollol saff i bawb, ond mae o'n waith, ond dal ati a gwneud y gwaith cartra faswn ni, hyd yn oed os oes gen ti swydd newydd. Ie. Rhian, ti'n moyn? Wel, ddim ond ategu beth mae Fflur a Bryn di gweud, ond yn sicr wyt ti ddim yn arben dy hun. Dwi'n gwybod am sawl un sy wedi digaloni, sy wedi arallgyfeirio, ond arallgyfeirio dwi'n gobeithio dros dro. Dwi'n gyfarwydd â hon a ti fel cantores, dwi wedi clywed ti'n canu llawer iawn. A yn sicr bydden ni'n gobeithio bod hwn ddim yn gyfnod sy'n mynd i dod â gymaint o anobaith i ti, dyfod ti'n, wel, dod i ben ar canu, achos yn sicr mae gyda ti lot fawr i gynnig, a ti'n ifanc. Felly, gweithio gyda be bynnag yw dy swydd di nawr, beth wyt ti'n neud o ran diddordeb? Cymhorthydd mewn ysgol a rhoi gwersi canu hefyd. Oce, wel, o leia wyt ti'n cael cyfle i ddefnyddio dy ddawn, ac yn gallu mynegu hynna, a rhoi drosodd i'r plant, a bod hwnna'n rhan o gyfathrebu. Dwi'n sicr ddim yn rhywbeth lle ti'n colli cyfle. Mae dysgu, wrth gwrs, yn gallu bod yn anodd ar y llais. Fi'n gallu siarad y brofiad yna, o'n i'n athrawes. Mae canu a dysgu ddim yn cyd-fynd, ond wyt ti'n gallu gwrando. Paid y teimlo bod rhaid i ti ganu o hyd falle, achos mae'n drwm ar y llais, ond gwrando ar bethau, fel oedd Fflur yn gweud, cana bethau ti'n mwynhau canu pan ti'n cael y cyfle, a falle jyst pyd o roi'r gormod o bwysau, ond cymryd y cyfle, gweld yn rhywbeth positif, ti'n gweithio gyda phlant, ti'n gallu trosglwyddo dy ddiddordeb a dy dalent di iddyn nhw, a tria gymryd nôl falle o hynna, y mwynhad maen nhw'n cael o weithio gyda ti hefyd. Dros dro yw hwn, cofiad, dros dro. A hefyd, dwi'n meddwl, ti'n dysgu lot am y llais ti pan o'n i'n meddwl am y problemau gyda pobl eraill. Mae'n cyfle briliant i ti i dysgu mwy am y ffordd mae'n llais yn weithio. So, no, just cadw fynd. I'm going to say this in English because I can't think of how to say it in Welsh. I always think it's important to remember somebody's got to get the job, so why not you? Mae'n hawdd i meddwl weithiau o mae gymaint o sopranos mas na. Yeah, okay, but ni angen sopranos, so pam ddim ti? Diolch yn fawr. Diolch. Lwyth o cwestiynau yn dod i fewn nawr. So, Elen, so we just i gael Elen. Manon Ogwen, please. Helo! Hiya, Manon. Iawn. Cwestiwn i chi fel gyd, really. Beth faswch chi'n ddweud yw'r gwahaniaeth mwyaf rhwng canu'n fyw a canu mewn studio recordio? Unrhyw tips yn canu mewn studio? Unrhyw. Wel, Bryn, ti wedi gwneud lot o recordio, so ti'n moyn gweud rhywbeth? Mae nhw yn ddau
ran o berfformio sydd mewn ceia hollol wahanol, achos a recordio ti'n elfennol yn mynd i gael rhywbeth sydd yn mynd i fod yna am dy yrfa di, am dy fywyd di. Wedyn mae rhaid teimlo yn sicr bod chdi'n holliach yn mynd i fewn i unrhyw sesiwn recordio, ac os oes unrhyw beth ti'n anhapus efo, wyt ti'n mynd i fewn, ti'n mynd agor y drws, ti'n mynd i meddwl canu, sa bod y llais yn gweithio yn well, efallai, nag ydi erioed wedi bod, a mae hynna'n elfen o lwc hefyd. Wyt ti, wrth gwrs, yn ffocysu ar y meicroffon, a'r ffaith bod rhan amla wyt ti'n recordio can rhyw 5-6 o weithiau, a maen nhw'n defnyddio'r siswrn i gael y darna gorau. Wel, o'n i yn anelu bob tro i recordio'r gan mewn efallai 3 gwaith, gan nad oedd y llais ddim o fewn amser wedyn yn blino, achos rhan amla mae gen ti 3 diwrnod a ryw 6 sesiwn i recordio. Ond yn fyw ar Lwyfan, un o'r rheola dwi wedi rhoi i fi'n hun ydy cadw at be dwi wedi ddysgu yn y stafell gerdd. Mae'n hawdd iawn mynd tu allan a mynd gyda beth sy'n digwydd ar y llwyfan mewn perfformiad byw, ond mae rhaid trio cadw i'r elfennau yma ti wedi weithio ar yn yr ystafell gerdd fel anadlu, fel y timber y llais, fel yr adnoddau sgen ti o liwio llais, a mae rhaid cadw i'r strwythur yna ar lwyfan byw. Roi rhyw fath o syniad i ti, os a i ganu sgarpia sydd yn yr opera Tosca, ac os ganna i ormod yn beth sy'n gorffan yr act gyntaf, mae'n ail act i wedi sbwylio'n gyfan gwbl ydyn. Felly mae rhaid yn y te deum i fi gadw i'r strwythur yma dwi wedi ddysgu. Oedd Hans Hotter, y bas bariton enwog o'r Almaen, bob tro'n deud, yr perfformiadau gorau nes i erioed o Hans Sachs yn y maes dy singer gan Wagner oedd yn yr ystafell gerdd. Dwi'n sicr bod hynna'n rhywbeth mae rhaid i rywun feddwl am. Ac wrth gwrs, ar hyn o bryd, bod pawb yn recordio lot, gyda'r Zoom perfformiadau a pethau fel yna. So, mae yn sgil da i pawb i gael nawr. Ni gyd ddim yn gwybod beth sy'n dod yn y dyfodol. So, dwi'n meddwl mae'n dda i just meddwl mwy am y ffordd ni'n recordio, am y ffordd ni'n canu pan ni'n recordio. Rhian neu Fflur, os unrhyw cyngor gyda chi? Llen gweud bod dim byd yn benodol i weid o ran recordio, achos Bryn yw'r arbenigwr yn y maes yn fanna, byddwn ni'n gweud. Ond wrth gwrs, cadw mor naturiol, cadw'r adnoddau o fewn rheolaeth, falle dim pwysio gormod union beth wedodd Bryn, allai ddim rili ategu llawer i hynna. Na, fe na chwaith. Un peth byddwn ni yn gweud o ran canu mewn perfformiad yn wahanol, fel oedd Bryn yn gweud, i fod nwyliadwrus, meddwl am y perfformiad cyfan, nid just meddwl am beth ti'n neud nawr. Ges i rhywun yn dweithio unwaith, mwyn gwybod pa mor bell ti'n gallu mynd, mae siŵr bod ti wedi mynd yn bellach yn yr ystafell ymarfer. So, enghraifft, os y ti'n canu lacme, neu rhyw gymeriad neu Mimi, neu pwy bynnag sy'n marw ar y diwedd, neu Violetta, mae'r diwedd yn ddramatig iawn, ti'n emosiynol, ti'n mynd i fod yn llefen. Nawr, dyw'r gynulleidfa ddim eisiau gweld ti'n llefen, mae'r gynulleidfa eisiau gweld ti'n trial peidio llefen, achos dyna lle mae'r tensiwn, dyna lle mae'r drama. Os i ti'n llefen, ti'n ffili canu. So, mwyn bod ti'n gwybod lle mae'r llinell yna, ti eisiau bod wedi mynd drwyddo fe gyd yn yr ymarfer, falle,
teimlo'r emosiwn i gyd, ond pan ti ar y llwyfan mewn perfformiad, fel oedd Bryn yn gweud, know your limits, ti eisiau gwybod bod ti'n gwneud popeth sy'n ddiogel, a popeth sy'n golygu bod ti'n gallu roi'r perfformiad ar gyfer y gynulleidfa. So, cadw fe'n saff, dy swydd di yw acto, ynddo? Ond mae'n bwysig bod ti wedi gwneud y paratoi fel bod ti'n gwybod pa mor bell i fynd â fe erbyn y perfformiad. Brilliant. Diolch, Manon. Diolch. OK, Ella sy'n nesa. Ella, helo. Haia. Hi, Ella. O'n i jyst yn meddwl, yn amlwg mae nerfusrwydd yn rhywbeth sydd yn hollol naturiol cyn mynd i berfformio'r lwyfan neu perfformio'n unrhyw le. Ond o'n i'n meddwl alla, os gen un o'n chi, neu bob un o'n chi, unrhyw tips ar helpu nerfusrwydd? Pwy sy'n mynd gyda? Fflur? Fysa ni'n gweud, mae'n rhywbeth sydd byth yn dadl di. A i ryw raddau falle'r mwyaf ti'n neud, y mwyaf nerfus i ti'n mynd achos mae dy ti fwy i golli. Ond beth i fi di dysgu'n ddiweddar, achos dwi wedi bod yn dioddyn ofnadw gyda nerfau dros y cwbl blynyddoedd diwetha. A dwi wedi bod, fel o'n i'n gweud yn gynharach am wneud yoga, dwi wedi bod yn edrych ar bethau eraill fel meditation, mindfulness. Mae yna raglen arbennig dwi wedi bod yn ei ddilyn yn ddiweddar o'r enw Friendly Eyes. Mae yna coach, dwi'n cofio ei surname hynna, Jacqueline, rhywbeth. Mae hi'n coach i Barbara Hannigan, oedd Bryn yn sôn amdani'n gynharach. A mae hi'n edrych ar sut i ymdopi gyda pethau fel nerfau trwy treinio ti i fod yn y nawr drwy'r amser. So ti'n edrych ar bob peth gyda be mae hi'n galw'n friendly eyes. Observe without judgment. A os i ti wedi gwneud y paratoi i gyd cyn y perfformiad, i ti'n gwybod bod ti'n sefyll yna, di wneud bob dim gallu di wneud, cofia beth wyt ti'n gwneud a pham, a cofia bod ti yn gwneud e nawr. So bydd y lleisiau yna, o'n i'n ofnadw wneud ffigur oedd, ni'n canu Deifieni, a drwy gydol yr aria, oedd gyda'r lleisiau bach yn gweud, oedd hwnna ddim cystal yn neithwr, oedd hwnna bach yn ffras, gosh, ti'n mynd i gyrraedd y nodyn nesaf yna? A beth sy'n digwydd yw ti yn y gorffennol neu ti yn y dyfodol a ti ddim yn y nawr, a felly os nag i ti'n y nawr, ti ddim yn gallu cyfathrebu. So, gwna'r paratoi i gyd cyn ni, a ti dal yn mynd i fod yn nerfus. Os i ti'n nerfus, mae'n golygu bod ti eisiau gwneud dy orau. Mae hwnna'n beth da. Os ti ddim yn nerfus, fysa ni'n dweud bod yna rhywbeth yn bod. Ond mae eisiau dysgu eisiau mae rheoli fe, a mwyn rheoli'r nerfau, mae eisiau bod y tools da ti cyn ni. So edrych mewn i bethau eraill, fel anadlu, meditation, beth bynnag sy'n siwto ti. Dyna beth bydde'n marn ni, achos dyna beth sy'n gweithio i fi. Ond mae pawb yn wahanol. Diolch. Bryn? Ga i ofyn wrth Ella, pam mae'n gofyn y cwestiwn yma? Ydy hi'n nerfus cyn mynd ar llwyfan? Ynddo, weithiau. Dwi'n berson sy'n eitha nerfus anyway, felly dwi'n teimlo fatha mewn awyrgylch lle dwi'n gwybod bod yna bobl yn ngwylio i. Dwi'n teimlo fatha dwi'n cael y nerfus yn hawdd. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i anghofio geiriau, dwi'n mynd i wneud hyn i gyd. A dwi'n fatha, anamal iawn mae o'n digwydd, ond dwi'n meddwl mae jyst y meddyliau bach ma, mae o'n scary. Ga i ddeitha chdi, rhaid chi anghofio am y nerfa yma reit sydyn. Fel mae Fflur yn dweud, ti angen rhyw fath o nerfa i godi rhyw fath o adrenalin i fod ar y llwyfan yna, ac mae hwnnw'n rhan hanfodol o'r holl beth sy'n digwydd o ddi fewn i chdi. Ond allai ddeud, yn sicr, y mwyaf nerfus dwi erioed wedi bod oedd yn ysgol Dyffryn Nantlle pan o'n i'n gorfod canu o flaen yn ffrindiau. A mi gymerus i o leia 2 flynedd o fewn yn 5 mlynedd yn y Guildhall i ddod drost hynny. Achos oedd hynny yn rhywbeth o'n i'n methu anghofio. Achos mae'n rhywbeth sydd felly yn gallu bod yn feddyliol. Ond, i fynd yn ôl at yr ein gythral yma sy'n gallu bod i fewn yna chdi, a beth wedi cael gyda'n bach o ddiafol yna chdi, mae rhaid chdi ddeud wrth dy hun, os dwi'n mynd i fod yn nerfus, diolch yn mynd i weithio i fi, a mae'n mynd i effeithio perfformiad i.
A mae rhaid chdi weithio ar dipyn bach o'r cythral yna, dwi'n meddwl. A mi wneud hynna, rhaid chdi mewn safla eitha cyffyrddus i fod ar lwyfan. A rhyw fath o wen ar dwynab di, a rhyw dinc bach yn dilygad di. O, mae yna, dipyn bach o gythral yn hon. Diolch. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i gofio, mae pawb yn teimlo'r un peth, ni gyd yn teimlo y ffordd ti'n teimlo pan ti'n nerfus, so just paid meddwl gormod amdano fe. Owen Barton Davies, mae cwestiwn wrtho ti, os gwelwch yn dda. Helo. Hi Owen. Cwestiwn fi yw, sut ydych chi'n delio efo beth ti'n chymryd cyn cyngerdd efo dy llais i edrych ar ôl o, neu pan mae gen ti problemau efo llais, oherwydd dwi'n gwybod pan dwi'n fynd fatha syth o gwaith i cyngerdd, dwi eisiau angen meddwl beth yng ngorau i cymryd cyn dwi'n mynd mlaen. Sorry Owen, ydy mae'n bosibl i gweld ti? Ie. John ar? Meddwl? Rhian, os... Wel, mae hwnna'n un bach anodd, achos dwi'n meddwl bod na quick fix i fynd o dy waith, a eto dwi'n gwybod beth ti'n neud, ond ti'n bod yn rhywbeth sy'n drwm ar dy lais ti. Ond yn sicr, byddwn ni'n gweud bod yfed cadw dy hun yn hydrated drwy'r amser, neu os ti'n gwybod bod cyngerdd gyda ti'n dod lan y noson honno, triad orau i safio dy lais yn ystod y dydd, pido gorwneud, ond cadw i yfed, a mae hwnna'n mynd i sicrhau o leia wedyn, does dim sychder yn mynd i ddod ar dy draws di, a bod ti'n dechrau tymlo, bod ti'n methu cael pethau weithio fel fydden nhw fel arfer. Ond yn gyffredinol, mae edrych ar ôl y llais, wrth gwrs, yn rhywbeth ti'n gorfod wneud trwy'r amser, nid just ar ddiwrnod y cyngerdd, ynddo fe. So, gwranda ar gyngor dy athrawon, peidio gorwneud, ac i ni wedi sôn am hynna'n barod, ti'n modd, peidio teimlo bod rhaid ti bwysio dy hunan yn ormodol, cadw fe o fewn dy allu a dy ddoniau di, ond wedyn edrych ar ôl dy hunan falle ar y dydd, a mae'n siŵr bod pawb a'i quirks bach gwahanol, ti'n modd, cyn cyngherddau a pethau sy'n gweithio iddyn nhw'n bersonol. Yfed o'n i wastad yn teimlo oedd yn helpu fi a gwneud yn siŵr nad o'n i'n cael gwddwg oedd yn mynd yn sych a wedyn gadael fi'n stuck ar y noson. Ond fi siŵr bod Fflur a Bryn a'i ffyrdd nhw o fynd a dros ben y broblem yna hefyd. Bryn, os tric dy ti i... Be wyt ti'n neud, Owen? Lle wyt ti arni efo dy yrfa yn barod? Be dwi'n gweithio ar? Dwi'n dynnu'r gwallt. A pa fath o ganu? Clasurol? Bob math o ganu hon? Ie, clasurol bwyd ti'n gael opera. O, na ni. Ie, yn union beth Rhian yn dweud, mae angen edrych ar ôl y llais. Wrth gwrs, yn dyddiol, mae'n mynd i fod yn hollol wahanol, ond yn sicr i ti, os ti'n teimlo bod chdi'n methu canu, wel, mae rhaid rhoi dy llwyfan i rywun arall. Achos ti'n angen cael nodiadau drwg am dy berfformiad di, achos mae hynny'n mynd i bara'n hirach na'r nodiadau da am dy berfformiad di. Be oedd yn rhywbeth oedd yn feddyliol yn ymhen i am y degawd cyntaf yn yrfa oedd i cael dŵr poeth, mel, oedd gynnu rhyw oren neu rhywbeth bach i fwyta cyn y cyngerdd. Oedd yn neud i fi deimlo'n saffach bod y llais yn mynd i weithio. Mwy na thebyg, doedd o'n gwneud dim byd, ond oedd o'n gwneud i fi deimlo'n yn llawer gwell pan o'n i ar y llwyfan a ar y bîn canu'r nodyn cyntaf. Reit. Oce, diolch. Diolch, Bryn. Fflur, gyda olau ti? Ie, yn hollol y teg i popeth wedodd Rhian a Bryn. Fi'n credu wedys ti rhywbeth am ti bellai gymryd cyn canu, fysa ni'n awgrymu bod ti'n cymryd unrhyw beth o gwbl cyn canu, achos mae bobl yn meddwl allan nhw gymryd rhyw lozenge neu rhywbeth sy'n rhyw antiseptic. Mae hwnna'n gallu bod yn beryglus, os na beth ti'n gallu teimlo beth sy'n mynd mlaen yn y godd yn y larynx, dyna pryd mae damweiniau yn digwydd. Os yw ti'n anhwylus, a fel oedd Bryn yn gweud, methu canu,
anadlu stem. Paid roi dim byd arno fa, dim unrhyw fath o menthol na dim byd. Stem yw'r unig beth sy'n cyrraedd y vocal cords, wrth gwrs, achos dyw cymryd unrhyw ddiod neu fwyd arbennig, dim yn mynd yn agos at y cords. Ond gydag yfed dŵr, paid yn meddwl bod e'n rhywbeth sy'n mynd i helpu falle am gwpl oriau cyn i ti ganu, achos mae'n gallu bod yn counterproductive os ti'n yfed lot just cyn canu, mae actually'n gallu sychu'r ceg mas mwy. Beth sy'n bwysig yw bod ti'n yfed dŵr yn gyson, a bod ti'n gallu cadw'r corff, fel y Rhian gweud, yn hydrated, a wedyn mae'r ddau vocal cord, maen nhw mor dyner, mae'n rhaid ti edrych ar ei gol nhw. Dyna'r unig beth bydden ni'n awgrymu. Ie, diolch. Diolch, Owen. Wel, dwi'n meddwl bod na bopeth i ni. Dim mwy o cwestiynau yn y box chat. So dwi'n meddwl bod y sesiwn yma wedi dod i ben. Diolch masif i'n gwesteion ni. Diolch Bryn, diolch Rhian, diolch Fflur. Oedd y cyngor chi wedi wneud yn wych. Diolch o galon. Diolch hefyd i Sian Rhian ac am yr holl tîm yr Urdd yn trefnu sesiynau Cefn Llwyfan. Dwi'n meddwl mae'n briliant. Mae lockdown wedi rhoi llawer o bethau wael i ni gyd, ond pethau fel heno ydy'r enghraifft o rhywbeth da iawn sydd wedi dod mas y tywelloch. So, diolch. Dwi'n deall bod Sian yn moyn gweud rhywbeth nawr. Sian, wyt ti yna? Dwi yma, da chi'n gweld i? Ac yn ynglywed i? Lle dwi'n dechrau? Dwi'n meddwl bod y geiriau braint ac anrhydedd yn cael ei or-ddefnyddio'n aml iawn yng Nghymru. Ond, mi ydra i ddeud yn hollol ddiffiant heno. Mae wir wedi bod yn braint ac yn anrhydedd i bob un ohono ni sydd wedi bod yn ddigon ffodus i fod yn gwrando ar y sesiwn yma. Dwi eisiau diolch i ti, Tim, am gydeirio o'r arbennig a hefyd rhannu dy tips oherwydd arbenigedd di hefyd wrth gwrs yn y maes. Da ni'n genedl lwcus yn dyran. Pwysa meddwl heno bod bod Bryn Terfel, Rhian Williams a Fflur a Tim hefo ni. Maen nhw wedi rhoi o'i amser. Ond nid yn unig maen nhw wedi rhoi o'i amser, maen nhw wedi rhoi llawer mwy. Maen nhw wedi rhannu profiadau, maen nhw wedi rhoi eu cyngor, ac mae cael cyngor gan y panelwyr heno wedi bod yn wirioneddol werthawr. Cwbl ysbrydoledig, da ni mor ffodus fel mudiad eich bod chi fel panelwyr yn dangos cefnogaeth cyson i blant a phobl ifanc yng Nghymru, ac allai sicrhau chi bod ni yn yr adran Steddfod yn wirioneddol gwerthfawrogi. Mi fydd pawb sydd wedi clywed heno yn cofio'r sesiwn, dwi'n gwybod am amser hir. Dwi'n gobeithio, fel da chi fel panelwyr hefyd, yn gobeithio bydd yr holl bobl ifanc yma sydd wedi cael cyfle i holi a gwrando yn elwa i'r fath o, fel fydda ni i gyd yn gallu gwrando arnyn nhw, clywed arnyn nhw ar theatra Cymru a thu hwnt yn y dyfodol. Felly mae'n diolch ni fel mudiad i bawb, cadwch yn saff bawb. Diolch yn fawr i chi gyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch. Nos da. Nos da.